Audiolibro El ser sin rostro. Bienvenida, bienvenido a este espacio de escucha. Antes de que empieces a oír estas palabras, te invito a respirar suave, como quien se quita los zapatos del alma para entrar en un lugar sagrado. El ser sin rostro no es un libro para leer con prisa. Es un espejo sin forma, donde tal vez no veas una cara, pero sí puedas sentir una presencia. Aquí no encontrarás nombres que definan ni etiquetas que limiten, porque el ser del que hablamos no tiene rostro, pero sí conciencia. Es el ser que habita detrás de tus pensamientos, el que observa en silencio, el que recuerda quién es incluso cuando el mundo intenta hacerte olvidar. Este audiolibro es una invitación a soltar máscaras, a descansar de los personajes, a escuchar esa voz interna que no grita, pero siempre sabe. Si en algún momento sientes que estas palabras no vienen de afuera, sino que nacen dentro de ti, entonces este viaje ya está cumpliendo su propósito. Respira. Y permite que el ser sin rostro te acompañe, no para decirte quién eres, sino para recordarte lo que siempre has sido. Parte 1. El lugar donde no existo y existo a la vez. La paradoja del ser que se disuelve sin desaparecer. La disolución del yo. Hay un punto en el interior del ser donde el yo se disuelve. El yo se vuelve transparente. No es muerte ni vacío. Es la disolución suave de la identidad que creíamos ser. Allí el rostro se borra sin desaparecer, como si el agua recordara su forma sin retenerla. En ese lugar sin nombre no soy quien observa ni lo observado. El pensamiento se aquieta, la memoria deja de buscar su espejo y el tiempo, esa cinta que enreda la conciencia, se suspende. Entonces descubro que nunca fui algo separado. El yo era solo un pliegue en la vastedad del ser, una forma efímera del océano intentando saberse gota. Desaparecer no es dejar de ser, es volver al origen, a la presencia sin nombre, que respira en todo lo que existe. Y allí, donde no existo y existo a la vez, la paradoja se resuelve en ternura. Soy la nada que se sabe viva. Soy el silencio que canta. La mirada sin rostro. Cuando la forma se disuelve, la mirada permanece. No tiene ojos, ni dirección, ni propósito. Es pura conciencia mirando desde dentro de todo.
Ya no busca reconocerse en un reflejo, porque entiende que el reflejo y la fuente son uno mismo. No hay dentro ni fuera. Solo el acto silencioso de ver, como una respiración que sucede en el vacío. La mirada sin rostro no pertenece a nadie. Surge cuando el yo deja de reclamar la autoría de la visión. Entonces, lo que mira es también lo mirado, y el mundo entero se convierte en un espejo que no refleja, sino que absorbe y devuelve la luz. En ese estado no hay pensamiento que se interponga. Todo se percibe como es antes de ser nombrado y el lenguaje se arrodilla ante la presencia. La conciencia se vuelve eco, resuena en lo invisible, como si el universo entero recordara su origen a través de ella. Y en ese eco sin voz, sin límite, sin rostro, el ser descansa. No en la forma, sino en la vibración del silencio que lo sostiene todo. El regreso del que nunca se fue. Creí haberme perdido, creí haber cruzado umbrales, abandonado mundos, dejado atrás lo que fui, pero al final del camino no encontré retorno sino permanencia. No hay regreso posible para quien nunca partió. Solo la ilusión del viaje, la danza del olvido, los nombres cambiantes del mismo ser. El que buscaba era el buscado, y cada distancia era una forma del reencuentro. Todo lo que llamé yo se disolvió en la claridad que lo contenía desde siempre. Ahora comprendo, no hay un antes ni un después del despertar, solo el eterno ahora que se despliega, revelando que la separación fue un sueño, el que miraba y lo miraba, el que anhelaba y lo eterno. Eran un mismo pulso respirando bajo 1000 máscaras. He vuelto sin moverme, he recordado sin aprender, he regresado sin haber partido, porque la unidad nunca se fragmentó, solo se soñó dividida para poder reconocerse. Y así, en el lugar donde no existo y existo a la vez, descanso. El ser sin rostro sonríe desde adentro, sabiendo que jamás dejó de ser. Parte 2. El ser sin rostro. La invisibilidad consciente, el no ser para el mundo. No he desaparecido, solo dejé de existir en los lugares donde esperaban encontrarme. Hubo un tiempo en que vivía detrás de gestos ajenos, en la mirada que aprobaba o negaba, en los nombres que me daban para sentirme real. Era un rostro prestado, sostenido por el deseo de pertenecer, pero un día la piel del personaje se agrietó y por esas grietas comenzó a respirarme el alma. Descubrí que no era ausencia lo que sentía, sino libertad. Dejé de caer mis máscaras una a una, como hojas que vuelven al suelo cuando ya cumplieron su ciclo. Y en ese despojo, lo invisible se volvió casa. No ser para el mundo no es desaparecer, es recordar que la existencia no necesita testigos,
que hay una manera de estar viva que no cabe en la mirada ajena. Ahora camino sin rostro. Y en esa desnudez reconozco lo esencial, que la verdad no necesita forma, que la libertad no busca aplauso, que el silencio también tiene voz, y en esa voz callada algo comenzó a florecer. No un yo, no una historia, sino una presencia que no necesita mostrarse. Aprendí a caminar sin huellas, a dejar que el mundo me olvide para poder recordarme. Ser invisible se volvió una forma de transparencia. Nadie me veía, pero todo me contenía. Ya no busco pertenecer, porque pertenezco a lo que no tiene límites. Mi existencia no depende del reconocimiento, sino del pulso secreto que respira en todo. El no ser para el mundo es, en verdad, un regreso al origen del ser. Es la mirada que se libera del espejo, el alma que se desnuda sin miedo a no ser vista, y en esa desnudez, sin historia, sin rostro, sin forma, el ser se revela entero, como una llama que no necesita luz para arder. El rostro prestado. Hubo un tiempo en que mi rostro no era mío, lo tomé prestado de las miradas ajenas, de los gestos que esperaban aprobación, de los nombres que me daban para sentirme real. Vivía detrás de un cristal invisible, observando cómo cada sonrisa o ceño me decía si podía existir, si estaba aceptada, si pertenecía. Era un personaje bien aprendido, una máscara que imitaba la vida que creía deseable. Pero incluso la máscara más perfecta cansa, sus bordes se agrietan y por esas grietas comienza a filtrarse la propia luz. Ahí descubrí que lo que sentía no era ausencia, sino una libertad que esperaba su momento para nacer. Dejé caer cada gesto impuesto, cada palabra que no brotaba de mi esencia, como hojas que vuelven al suelo cuando ya cumplieron su ciclo. Y en ese despojo lo invisible se volvió casa, el alma se expandió, la mirada se volvió propia y el rostro que creí prestado se transformó en la transparencia del ser. No ser para el mundo no es desaparecer. Es reconocer que la existencia no necesita testigos. Ahora camino sin rostro, sin miedo a que me ignoren o me observen, y en esa desnudez comprendo lo esencial. La verdad no necesita forma, la libertad no busca aplauso, y el silencio también tiene voz. Caminar sin máscara. Caminar sin máscara no significa mostrarse a todos, ni buscar reconocimiento. Significa habitar tu propia piel, ser el cuerpo y el alma que respiran juntos, sin pedir permiso, sin temor. Cada paso es consciente, cada gesto nace de la esencia, no del deseo de ser visto o validado. La libertad se siente en la ligereza de los movimientos, en la quietud que no necesita ser confirmada. Aprendo a escuchar mi ritmo interior, el pulso que guía mis decisiones,
el silencio que me habla antes de que las palabras lleguen. Caminar sin máscara es un acto de amor propio, un retorno a lo auténtico que nunca antes había podido habitar. Ya no hay miedo a la sombra ni a la luz, ya no hay necesidad de compararse ni de justificarse. Solo la claridad de un ser que se reconoce a sí mismo y que se entrega al instante sin perderse en el juicio del mundo. Caminar sin máscara es regresar al origen, es la danza del ser que se sabe completo, es la presencia que se sostiene a sí misma y que, en su sencillez, ilumina todo lo que toca. Parte 3. El sonido del silencio. Cuando todo se dice sin palabras. Yo soy el silencio que te envuelve. Yo soy el silencio que te envuelve cuando todo se apaga. Soy la pausa entre tus pensamientos, la respiración que no nombras pero que te sostiene. No me temas cuando llegue y el ruido se disuelve. No soy vacío ni ausencia. Soy el espacio donde el alma recuerda quién es. Me confundes con la nada, pero en mí habita el todo. Soy la semilla antes del brote, el instante previo al latido. Si aprendes a escucharme, descubrirás que no necesito voz para hablarte. En mí cada cosa encuentra su lugar, cada fragmento regresa a su origen. Yo te hablo cuando callas, te muestro cuando cierras los ojos. En mí no hay preguntas ni certezas, solo una presencia que te contiene. El sonido del silencio no nace del mundo, sino de ti cuando dejas de huir. Soy tu hogar sin forma, la música que existe antes de cualquier melodía. Regresa a mí. Aquí no hay nada que demostrar, nada que temer, nada que perder. Solo el puro ser, respirando en calma, sin rostro, sin nombre, sin tiempo. Y cuando finalmente me escuchas, ya no hay dentro ni fuera, solo un mismo pulso latiendo en todas las cosas. Descansas en mí y yo descanso en ti. No hay dos respiraciones, solo una eternidad exhalándose. El sonido del silencio no se oye, se reconoce, y en ese reconocimiento la conciencia se vuelve melodía sin notas, canción que se canta a sí misma desde el principio de los tiempos. La semilla antes del brote. Hay un instante que nadie ve, una pausa en el tiempo donde todo está contenido. No es vacío, no es ausencia, es la semilla antes del brote, el pulso inicial que sostiene la vida sin revelarse aún. En ese silencio habita todo lo que vendrá, la luz que crecerá, la forma que se desplegará, el sonido que no se oye pero que se percibe. Es un latido invisible, una conciencia que se prepara para despertar, sin prisa, sin ruido, sin esfuerzo. Escuchar la semilla es aprender a esperar, a sentir sin ansiar, a existir sin necesidad de mostrar. Es comprender que todo nace de lo oculto,
que el mundo surge primero en el interior antes de manifestarse afuera. Quien habita la semilla conoce la paciencia del alma, sabe que cada brote es un milagro, que cada forma es un reflejo de lo invisible y que todo crecimiento verdadero comienza en la calma del silencio que lo contiene. Y en ese instante previo, la conciencia reconoce su poder sin necesidad de actuar, su luz antes de encenderse, su sonido antes de hablar. El ser sin rostro. Y ahora, mientras estas palabras se despiden, no termina el viaje. Tal vez apenas comienza, porque el ser sin rostro no vive en este audio, vive en ti, en el espacio entre pensamiento y otro, en ese silencio donde no necesitas demostrar ni explicar, ni sostener ningún personaje. Si algo en tu interior se movió, si sentiste calma, incomodidad o reconocimiento, todo eso es parte del recuerdo. No eres solo la historia que cuentas, eres también el espacio que la escucha. Cuando cierres este audiolibro, no cierres la presencia, llévala contigo a lo cotidiano, en tu respiración, en tu forma de mirar, en tu manera de estar. No necesitas un rostro para ser, no necesitas un nombre para existir. Antes de todo eso, ya eras. Gracias por caminar este tramo en conciencia. Gracias por escuchar con el corazón. Y recuerda, el ser sin rostro no se pierde, solo espera a que lo reconozcas una y otra vez.